Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tsam no ces lub ntuj yuav tsaus na yom, lub ntuj yuav tsaus thiab. Ces kuv ho los tham txog ib qho nqe lus ntawm lub xov tooj. Kuv twb tham txog ib qho lawm thiab, tham no ces kuv ho tham txog ib nqe lus nyob ntawm lub xov tooj yom. Kuv twb muab tham tham ua ntu zus mus ua ntej lawm, tiam sis tshuav qhov no kuv tsis tau tham txog thiab, ces kuv ho muab tham coj los qhia rau nej txhua leej txhua tus cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab hais tias cov tsoom hlob tsoom me sawv daws, tus loj tus me, rau cov kwv los yog cov npawg txhua leej txhua tus na, tsis hais poj niam txiv neej los yog niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus, nkauj muam nus na. Kuv txawm hais yog thiab tsis yog los nej thov zam txim pub thiab. Txawm yog los peb ho pab like thiab ho pab txhawb nqa rau kuv, tsis yog los sawv daws muab tso pov tseg. Ntawm lub xov tooj tam sim no na yom, tam sim no ces twb yog tias lub vas thib, hnub no hais tias vas thib 7 rau lub 7 hli ntuj lawm yom, los yog 6 hli ntuj, 6 hli ntuj lawm, 7 hli ntuj lawm, 7 hli ntuj ces kuv ho los tham txog qhov lub xov tooj thiab me ntsis me ntsis coj los rau peb sawv daws mloog nyob saum huab saum cua los nyob saum YouTube. Kuv tus YouTube ces hu hais tias Yig Yaj lub neej Hmoob no yom, lub neej Hmoob. Kuv tus YouTube ces yog li ntawd na, ces pab txhawb nqa thiab. Ntawm lub xov tooj ces tam sim no twb yog lub 7 hli ntuj lawm, ces yuav muaj nag xob nag cua yuav los luj yau los tsis paub, tej zaum yuav los lawg tsis paub na, ces yuav los tu toj pob li ub li no. Hab lub sij hawm nag yuav los ces xub nthe nthe ua ntuj tsaus tsaus, ces kuv ho ceeb me ntsis me ntsis rau peb txhua leej txhua tus. Txawm tias nyob qhov twg los yog peb cov Hmoob yom, ces lub xov tooj ces Nyab Laj txawj ua ces muab coj los peb siv, ces tus tsis txawj siv ces muab coj kov laij saib Facebook los yog saib Zalo los yog los saib, ho los yog tua game ua ni ub no, ho los yog coj los qheb YouTube coj los saib movie ua li ub no ces kuv ceeb toom rau cov loj cov me tsis paub, niam hlob txiv ntxawm los kuj tsis paub na. Lub sij no ces nag ho los los ces peb yuav tsum tau ceev faj rau qhov hais tias muaj xub na, muaj xub, tus xub ntawd mas leem ceev heev, mas peb yuav tsum ceeb toom rau peb tej tub tej me nyuam, txhob tej muab coj los kov plhws ub plhws no los yog saib rau qhov hais tias YouTube li ub no, ces lub sij hawm nag twb tom los ntawd na yom, ces txhob tej muab coj los kov na, muab coj los kov los yog muab coj mus ntsia ib qho twg thaum xub nthe nthe ntawd na, ces peb txhob tej muab coj los ntsia rau, ho los yog txhob tej muab coj los noog rau lub qhov ntsej na, muab txuj hlua coj los noog rau lub qhov ntsej. Qhov thib ib yog li ntawd, qhov thib ob ces txhob tej muab coj los kov saib YouTube li ub li no, ces qhov ntawd ces yuav tshwm sim kub ntxhov na, vim tias tus xub ntawd mas muaj leem ceev heev. Thaum koj paub tias koj nyob ntawd xwb, thaum lub ntuj tsaus nti nag yuav los, nag twb los hais tias xub nim nthe vim vim voog voog lawm ces peb txhob tej muab lub maiv los yog muab lub xov tooj coj los kov na, vim rau qhov tias tus xub ceev heev, ces peb yuav tsum ceev faj rau, qhia rau peb tej tub tej nyuam thiab tsoom hlob tsoom me, tus loj tus me tus yau, tias tus muam los yog tus npawg sawv daws na, txhob coj los kov, vim rau qhov no hais tias kuv tsis tau pom yus lub teb chaws tiam sis pom luag lub teb chaws los tso ntau qhov tuaj rau yus pom lawm na. Ces kuv ho los tham me me li no xwb, ces sij hawm los yeej tsis muaj thiab, ntuj los twb yuav tsaus thiab. Ces kuv los tham li no qhia rau peb txhua leej txhua tus tau coj los saib thiab coj los ua ib tshooj YouTube los yog ua ib qho kev cai los yog ib qho chaw kev qhia coj los kawm rau peb tej me tub me nyuam. Ho no tus paub tshaj los tsis muaj sij hawm ces kuv tshaj me me no no peb sawv daws mloog na. Yog li ntawd na, nyob zoo sawv daws na, zoo siab sawv daws tau pab txhawb nqa thiab na.